Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Dans la province du BAM, des hommes armés non identifiés s'en prennent à de compagnies de transport. À Bourzanga, des hommes armés à moto ont intercepté un car d'une compagnie de transport en commun en provenance de Djibo. Les faits se sont déroulés mercredi et hier jeudi. Après avoir procédé à des contrôles d'identité des voyageurs, les hommes armés non identifiés ont fait part au conducteur du car de ne plus emprunter cet axe sous peine de mort en cas de violation de cette interdiction. Toujours dans la même province, à Namsigia, la même interdiction a été donnée aux camions de transport de bétail qui provenaient de Djibo également. Deux agents de santé du CSPS de Windigui dans la province de Loroum, enlevés en décembre dernier par des hommes armés non identifiés, ont été retrouvés hier, selon nos confrères de l'AIB. C'est le médecin-chef de Titao qui a donné la nouvelle en précisant que les deux agents de santé se portent bien. Rappelons que lors de l'attaque du village de Windigui, des individus armés non identifiés avaient brûlé de greniers, des concessions et vandalisé le dépôt pharmaceutique du village. À Bobo Dioulasso, dans les Hauts-Bassins, les agents de santé formés à titre privé ont manifesté hier pour réclamer la valorisation de leur diplôme. Cette situation est due à la prise d'un décret présidentiel en date du 29 octobre 2021 qui informait les agents de santé formés à titre privé qu'il n'y aurait plus de recrutement sur mesure nouvelle ni concours direct des agents de santé. Cette décision concerne les infirmiers diplômés d'État, les sages-femmes d'État, les agents itinérants de santé ainsi que les garçons et filles de salle. Les manifestants comptent faire des plaidoyers à l'endroit de nouvelles autorités pour obtenir la reconnaissance de leur diplôme. Les agents de santé formés à titre privé à Ouagadougou ont également manifesté hier pour la même cause. Le sixième sommet Union africaine-Union européenne se termine à Bruxelles ce vendredi après 2 jours de discussion. Les deux continents tentent de renouveler leur partenariat dans plusieurs domaines. Les échanges tournent autour des questions de développement, de sécurité, de la gouvernance ou encore du changement climatique. Le Mali s'est aussi invité dans les échanges avec l'annonce par le président français du retrait de forces européennes. Le président en exercice de l'Union africaine, le Sénégalais Macky Sall, a plaidé pour l'aide à l'électrification du continent. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Moré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Rũndã yaa arzũmd pʋʋsa y fãa ne arzũm yibeoogo tɩ d sõora yaa noogo wakat leb n waame tɩ d dɩkd kɩba koees sẽn be d nus ne moore n na n pʋɩ ne yaa d na n wilg lame tãnsb wẽnsã b sõoga so-fɛɛr dãmb nug wotone tɩ b pa leb n date tɩ b rɩk sora yembre yaa so-bʋgɔ wĩndgame tɩ yaa sor ninga sẽn pɩʋgd bur-zãng n debd gibã wã la b sẽn wilg tɩ b pa leb n dat n yãbã bilgrã yaa zaam la musã ne rabɩt n arba wotone la tãnsb wẽnsã yeel wẽnd mobillã bala tɩ b pa leb n date bʋka neb tɩ bʋka rũmsi b leb n pɩʋ so-kãngã zug ye b wĩndgame tɩ b sã n leb n yã fãa sẽn mamsa b na n yãka a yõorã bɩ bãng tɩ yaa région du Sahel la pʋg la beene yeelame tɩ kaara ye mengã sẽn da yɩ gibo n lebgdẽ tãnsb wẽnsã gɩdga mobillã wotone n kẽ be n voɛɛs nebã n ges ned fãa ne yaa sẽn yaa soab wotone dɩl b wĩndgame tɩ zĩigã pʋgẽ me b kell n sõoga sẽn da wẽnda mobillã nug wotone wilgba tara leb n saage n tʋ sora ye na n sigime na n sigime b wĩndgame tɩ be me yɩ wotone so-fɛɛr dãmba la b sõog nusi. Lorum province wã tɩ tao ad beene bãmb paama sũ-noogr bilf wotone tɩ nebã sẽn da yõge n paam pemsem woto yaa wĩndg n tẽngã logtr yirã b log toɛɛmbã yiibu tãnsb wẽnsã sẽn da yõg n menem ne hal desambrã kiuugã sẽn loogã la b lebg n base zaamẽ la musa woto yaa tɩ tao logtr yirã taoor soaba n yiis kibara d sã n na n maan tẽere yɩ desambre kiuurã sẽn 17 sẽn looge 2021 wã yʋʋmd ra tʋ ne tɩ rɩ n yʋʋmdã la neb wotone kell n bob b zab teedo n pʋʋ wĩndg n tẽngã pʋg wotone. N tʋm sãng buud toor-toore tɩ b ninga kooda bĩngr zĩig b sẽn boond tɩ ba wã bugum wotone n sãame wala b tɩɩmdo wotone logtɔ rɩɩrẽ wã la b lebe n yõg neb a yiib wotone sẽn yaa log toɛɛmba n menem neb fas tɩ b ra pa tar kibare wingame tɩ neb menga la b kʋ yella pʋgẽ wotone dɩl kɩtame tɩ nebã ra be sũ-sãang pʋgẽ tɩ neb wʋsg zoe n yi wotone wĩndg n tẽngã n bas tẽngã vɩʋʋgo baa log toɛɛm menga zoe n yiime n da bas tẽngã la kibara sɩ yi zaamẽ la musa n wilg tɩ log toɛɛmbã yiibã b lebga n yãb la moã. Bãmba me yaa log toɛɛmba la yaa neb sẽn kell n yãk b ligd wotone n tɩ yao n bao bãngrã wotone la zaamẽ daarã bãmb yɩ bala na n wilg tɩ b sũur pa noome b bɛɛ bobo la so-soolem wã b wingame wotone tɩ bãmb datame tɩ b sõng bala n modge tɩ bãmb me naongã ra yɩ zaalem ye b kosame tɩ b lebg n sulg n gese noor ning sẽn dɩka n yeela tɩ sẽn yãk b ligd wotone n tɩ yao n zams log toɛɛmda pa leb n tõe n paame n kẽ goos neerã tʋʋma pʋg wotone wã b ges zĩ-kãngã pa rẽ yaa n yɩ zu-loees wʋsgo n kõ bãmba b yeelame tɩ no-rɩkrã a yaa bũmbu sẽn pa nafd bãmb hal bɩ a bilfu bãmb me karemame t'a tẽebo tɩ b na wa n paame n kẽ goos neerã tʋʋm noor pʋgẽ la sẽn wa n lebg woto wã yaa toog ne bãmba dɩl b wingame bala tɩ neb nins sẽn na n deeg Burkina Faso tẽngã naam woto n zãr rũnã wã bãmb na n pẽneg b lame maan koes tɩ taba n kos b sõngre dɩl baa wagda kame yɩ wotone tɩ log toɛɛm nins sẽn yaoob n karem n paam b bãngrã b maana rãnd bala n kos tɩ b sulg n ges tɩ noor n dɩke n tik nugu t'a yaool n yaa bũmbu sẽn pa nama pa nafd bãmb ye. Tigsga yoob n saba sẽn zĩndi Afrika tẽmsã wotone sulla b sẽn boond tɩ Union africaine na ne nasaar tẽng sulla b sẽn boond tɩ Union européenne na sʋk wotone wã a sẽn paka kolms zaame a ket n debda taoor bala baa rũnã woto b ket n bee sõsg pʋgẽ dɩl sõsgame ne taabã fãa yaa b na gese b sã n tõeame n kell n nidg pãng woto n kell n kẽng zʋʋda ne tʋmd n tara taoor wotone sẽn na yɩl n tɩ tẽmsã nafe dɩl b sõs b goamã pʋgẽ me yaa tẽmsã na yidg n kẽng taoor wɛɛngẽ yaa yõ-koglgã wɛɛngẽ yaa tẽmsã zãn-sõng wɛɛngẽ leb n paas sasa wa toeengã b sẽn boond tɩ changement climatique dɩl yaa sõs-kãng zus la b n be wotone n get b sẽn tõe n maan to-to sẽn na n yɩl n tɩ nasaar tẽmsã ne Afrik tẽmsã b tʋmd n tar kẽng taoore tɩ tõog n nafe zĩ-kãens wotone b sõsgã pʋga ne a sɩng zaam wã bala b tõnd n goma Mali tẽngã yella wotone dɩl Union africaine sulla taoor soab menga Macky Sall bãmb me tol n kosa n bala tɩ nin-kãensã modge n sõng Afrik zamaana kʋʋrã wã wɛɛngẽ woto.